Conor Roberts yn un dda allan at Danny Redmond. Jordan Williams rwan ar y bel i'r Seintiau yn chwilio am rediad Remy Ote tu ôl i'r amddiffyn. Ote yn y cwrt cosbi ar draws y canol! Adam Wilson! O, mae honno'n hawdd i'r Seintiau Newydd. Symudiad slick ac ar ôl llai na 5 munud o chwarae, mae'r Seintiau Newydd ar y blaen. Conor Roberts allan at Danny Redmond ar y chwith. Redmond yn chwilio am rediad Remy Ote am bel hyfryd gan Redmond. Ote heibio'r postyn. Oedd honna ddim yn bell o gwbl. Tafliad Jordan Williams. Peniad allan gan Sam Jones. Nôl i gyfeiriad Williams. Jordan Williams at Daniel Williams. Ar ei droed chwith mewn i'r canol, Griff Morgan sy'n cael ei ben iddi. A Kellen Absalon ddim yn cael ei ddwylo arni, oddi ar y llinell gan Joel Edwards. Troed uchel yma yna, a chic rydd i Fet Caerdydd. Wel, Kellen Absalom y golwr ddim yn cael dwylo cadarn ar y bel yna. A bron iawn i'r Seintiau Newydd fanteisio. Absalom yn chwilio am Barney Sodi sy'n ennill y peniad cyntaf. Blaen gan Daniel Williams. A'r Seintiau Newydd yn ymosod rwan drwy Adam Wilson. Wilson yn ergydio o bellter! O, dyna chi ergyd! Ail gol y prynhawn i Adam Wilson. Ac mi oedd honna dipyn gwell na'r cynta. Ond dyna chi chwip o ergyd gan Adam Wilson. O, blerwch yma'n hyn yn y cefn. Mae Remy Otte wedi codi'r bel dros Caled Absalom a tharo'r postyn. Camgymeriad gan y golwr yn iltio'r bel i Remy Otte a'r ymosodwr yn trio manteisio bellter. Leo Smith yng nghanol cae i'r Seintiau Newydd. Allan at Adam Wilson. Wilson yn curo Joel Edwards. Lawr y dde yna. Mewn i'r cwrt cosbi. Cae i'r canol mae'n mynd. A dros y trawst gan Ben Clark. Cyfle da yn fanna i'r Seintiau Newydd. Danny Redmond. Methu dod o hyd i Ben Clark. Mae yna gamgymeriad o fanna yn y cefn. Remy Otis yn cipio'r bel. Rownd y golwr mae'n mynd. O, mae Kelland Absalom yn gandryll efo Griff Morgan yn fanna. Camgymeriad yn y cefn gan yr amddiffynwr. A Remy Ote sy'n manteisio. Ash Baker. Yn i'r cae chwilio am Adam Wilson. Joel Edwards yn cael ei ben iddi. Ond Ben Clark yn cipio'r bel i'r Seintiau Newydd allan at Adam Wilson. Wilson mewn i'r cwrt cosbi yn ergydio! Mae di cael ei hat-trick! Ar y postyn agosa, ergyd Adam Wilson yn curo Kelland Absalom. Leo Smith at Nathan Doforo. Sy'n clirio'n dda fyny'r cae. Joel Edwards ar peniad, ond i draed Sean Bradley mae hwnna'n mynd. Sean Bradley gweld rhediad Zach Clark lawr y canol. Mae Clark yn glir. Mae Clark yn rhwydo. Pumed gol i'r Seintiau Newydd. Cyfuno hyfryd yma na rhwng Sean Bradley a Zach Clark. Y ddau eilydd. Joel Edwards. Lewis Rees. Heibio i Ben Clark. Rees yn lledu'r chwarae allan at Elliot Evans. Mae yna le i Elliot Evans ar gydio. A Conor Roberts yn gorfod arbed yn dda. Leo Smith. Ond chdi bach o bwysau fan hyn. Ond yn llwyddo i chwarae'r bas lawr y chwith. A dod o hyd i Sean Bradley. Sydd ddim yn camsefyll mewn i'r cwrt cosbi. Mae Bradley'n mynd! Arbediad gwych efo'i draed gan Kelland Absalom, ond Louis Phillips, yr eilydd ifanc, oedd yno i fanteisio. A Phillips yn sgorio i gôl gyntaf o dros y Seintiau Newydd.